CinéNet. Asays yakkan awal id bab n ssinima d tilivizyun d umaḍal n l'internet. CinéNet. Ssufɣ Naɛima Aberdaws. Iḥeyyel tizri-awen-t-in Racid Uqsim. Timensiwin, azul fell-awent, azul fell-awen, inna ɣ tellamt, inna ɣ tellam. Berkamt, berkat did-neɣ ɣ umrar-a n CinéNet, CinéNet n imalas-ad, ra gis nsberrek yat titrit, yat ɣ itran n usaru d lfilm amaziɣ, ammas n tmazirt n Lmeɣrib. Ɣemkelli tedra ɣ tugt n isura lli ttuskarnin s tutlayin yaḍni, lli ɣ iga wid ittuskarnin s ddarija, wid ittuskarnin s taɛrabt, wid ittuskarnin s tmaziɣt. Tanbgit-nneɣ tga tanaẓurt lli iẓḍarn ad tercem assaɣ-ns s urɣ ɣ umezruy n lfilm d ɣ umezruy n tẓuri tamaziɣt tameɣrabit. Tanaẓurt-nneɣ tga mumtila, tga tanaẓurt, ɣikelli tessufeɣ kra n isura, ɣikelli tura tugt n laflam n lvidyu. Tga ḥetta tiknisyan, dars yat twuri bahra ifulkin ammas n ssinima s tigan d lmakeup neɣd lmaquilleuse. Faṭima Buccan ay igan tinbgit-nneɣ. Faṭima Buccan tessnemt-tt ɣ Rrawḍ Ukabul, tessnemt-tt ɣ lḥajjat ɣilad lli ukan isul illan ɣ lbox office, tessnemt-tt ammas n Ḥemmu Namir, tessnemt-tt ɣ tugt n isura. Faṭima Buccan, timensiwin, berrek did-neɣ ɣ CinéNet. Merḥba gma-tneɣ, merḥba s lidaɛa-nnun. Merḥba s ljumhur-nneɣ, s ugdud-nneɣ iɛezzan. Ur tgi lidaɛa-nneɣ a lalla Faṭim, tga lidaɛa-nnem, tga lidaɛa-nneɣ kullu. Samḥi, fiɛlan, lidaɛa kullu n midden tga, lianna lidaɛa-yad lli bahra itellin s mant tiɣawsiwin ɣ ammas n lmidan lfenni, ar tent-tcekkreɣ bahra. Tanemmirt-nnem. Lalla Faṭima Buccan, tesberrekt-aɣ ɣ tgemmi-nnem, tanemmirt-nnem. Tanaẓurt Faṭima Buccan, ur ta tgi tanaẓurt is nufa imsefliden, ssnen-k medden ɣ umaḍal, ɣ berra n tmazirt-nneɣ, ula ɣ ugens n tmazirt, ɣ udrar, ɣ uzaɣar, mac is nufa ad nissan Faṭima Buccan, mani d-tekka, qbel ad teg tanaẓurt, qbel ad teg lfennana? Ɣ umezwaru n kulci n tudert-inu, fiɛlan nekki, ad lliɣ nekki beɛda lfenn illa bedda ɣ ammas n wul-inu, dima ar sḍsaɣ midden s ɣila, ar tkunt ula dar midden s ɣ meẓẓi-inu, ɛezziɣ dar midden s yat ṭṭariqa lli zeɛma nekk ur a gigi tɣama lḥal wala la, zud ẓriɣ tad ihercen wala tad ifulkin, ar tt-id-ttiniɣ, ṣaḥ, ihenna lḥal, u yeɛni ul-inu ur bahra yussi f tid xecnin. Ɣikad ad giɣ, walakin men beɛd lliɣ ɣikelli s a bedda ttiniɣ nekki Faṭima, lli igan ɣilad lmumtila Faṭima Buccan, ɣ dari nekki ɣ umezwaru kkiɣ-tt-in ad lliɣ kullu tilli zwarin, ḥal ɣ dari illa kra n, bḥal terẓem lidaɛa Ugadir. Tadda s kecmeḥ-d gma-tneɣ lmerḥum Ssi Ɛebdellah Guyda Guniḍif, Agudan, yeɛni kecmeḥ ɣar-s ammas ɣikelli s a ttinin medden, dfaḥ, ftiɣ nniɣ ɣin kra n tneḍḍamin, men beɛd. Man aseggas ay iga? Iga lḥal ad ak-iniɣ 78. 78. 78 iga lḥal, Agudan 79, lmuhim, liḥ ɣin nniɣ kra n tneḍḍamin, ṣafi sfelden-asen ugdud, irin-t. Ar ḍalabna Faṭima Buccan ad d-turri. Fiɛlan, liḥ urriɣ qbel nniɣ lidaɛa, skarɣ lḥadit n temɣart, ar ttiliɣ d gma-tneɣ Ssi Ɛebdellah Ida Guniḍif, ad t-iwala Rebbi s ṛṛeḥmet, lli ittussan s ɛemmi Musa, illan ɣin bezzaf midden, ukan ar skarn Agudan s taɛrabt, s ddarija, skarn s tmaziɣt. Nɣama ɣir ɣ lḥadit n temɣart-ad. Lḥadit n temɣart iga ya lbarnamaj lli ɣ Agudan ar gis nsawal ɣef, yeɛni f kra n tmukrisin lli ttilin ger temɣart, ɣ tgemmi, d urgaz, d tarwa, yeɛni ar asen-d-ittini ɣ Agudan f tmukrisin-an, ar asen-d-mmala, ɣad igan lḥadit n temɣart. Tin lmujtamaɛ, zeɛma, ɣir tin lmujtamaɛ, tin lmujtamaɛ lli s a nettini, tin lli tjrun ɣ Agudan. Lli tjrun. Ida Ugniḍif, ɛemmi Musa. Ɛemmi Musa iga ya lpersonaj, yat ccexṣiya lli rcemn assaɣ-ns ɣ umezruy, neɣ ɣ tmuktit, neɣ ɣ ddakira n imsefliden n lidaɛa n Ugadir, neɣ d lidaɛa n tmazirt n Lmeɣrib. Is tufit ad aɣ fell-as tnat imikk, slawan akk ɣila midden lli st ur issnin ma tga ttejriba-ad neɣ tirmit-ad? Ɣ umezwaru ad t-iṛḥem. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, kullu willi mmutnin, iṛḥem-t meskin, iga ya urgaz bahra iɛedlen, ya urgaz lli iṭṣan, ya urgaz lli ak ikkan nnaṣa'iḥ, imlak, ur iga amḥsad. Iga urgaz lli yakkan, lli igfan kigan ɣ ammas n Tazzanin, ɣ ammas n Ɛemmi Musa, igf ɣ iwaliwn ḥyanin, zud. Ikfa i tutlayt tamaziɣt. Tutlayt tamaziɣt bzzaf. Kigan ad as ikfa f lḥaqiqa. Ikfa-s ḥtta, ad ur ttuɣ bi anna dars kra n, ɣ tili mu nttini nnukati. Tudminin. Tudminin, timsḍsatin. Timsḍsatin, ar tent-id-ittini ɣakudan. Kullu midden ɣakudan ar akkan ameẓẓuɣ-nsen i rradyu. Ar asflidn. Ad t-irḥem Ṛebbi. Nettat ɣakudan, lidaɛa, manik tga lidaɛa ɣakudan, manik s ad didun tnɛimil, acku tugt n inaẓuren ur ta skaren laflam, zrin ammas n ttemtiliyat lidaɛiya. Manik tga tezdayt, neɣd lɛalaqa nnun ɣakudan d ayt lidaɛa, d willi llan f lidaɛa? Ya rit, lli s a ttini. Mra d ihlli sul tbqa lmḥebba-yan, tayri-yan, d tamunt-an, d iwaliwn-an ɛdlnin, d ar k-ittcejjaɛ bnadem, yeɛni, ar k-ittini wawal lli k-ittcejjaɛn. Waxxa dar tḥussut is a tskart kra. Fiɛlan, ar tḥussut is a nit tskart. Acku iḥtelli-d zund, yeɛni, midden-an bahra meqqurnin ɣ ammas n lmidan, ar tḥussut bi anna ka tittak, in ca Allah, rat. Ukan ɣakudan ur telli lḥasada, ur illi ikcem kra kra, idrus bnadem, idrus willi kkanin ɣ ammas n, بالنسبة ɣ rradyu, ɣ umarg, ɣ lmusiqa, kigat, kigat, kigat ma illan ɣ ammas n lmidan lfenni ɣakudan, kigat yan ar isiggil ad d-awin, ad jebden yan yaḍnini. Yeɛni ad tɛawen, ad tawsen. Ad tawsen ingratsen. Yeɛni ḥtajjan, u surtout ɣ glissanti, بالعنصر النسوي, s temɣarin. Ɣakudan irgazen a iskaren iɛraben n lemẓar, d wiyad yaḍnin, tizi lli tamɣart ur a disn bahra tili, irgazen a iskaren tamɣart. Ɛeqqleɣ ɣakudan ki dari sul kra n 10 snin, aw rubbama ad iniɣ meẓẓiɣ ɣakudan, nzedɣ ɣ ammas Igider, meẓẓiɣ. Ɣakudan igelli lmurḥim lli igan baba, ad t-irḥem Ṛebbi, irḥem jmiɛ lmuslimin. Ɣakudan ar d-ittawi zud ɣwid ɣila, ar tferrajen midden, ad tilin ɣ waggatn, ar d-ittawi lɛuwad, ar d-ittawi ɣwid iskarnin ttemtil, ɣakudan skarn Bugertil, ar skarn Uday d tmart-ns, ar iɛdi ɣakudan midden ar ṭṣan, fejjijn, ɣir s imikki kan. Ar tfraḥn, yeɛni, ar tfraḥn kud nna ira iskr baba zud mayan, ad as-ḥaḍrn midden. Nit Igider, mani? Igider illa tama n Drarga. Tgadirt, ma bin Igider d Tgadirt. Tagadirt Igider. Agadir, illa Drarga s Tgadirt s Igider. Tfulki tirmit-ad neɣ ttejriba-ad n tgemmi, ad tberrek inaẓuren, ad tberrek willi s aṭṣanin, ad tberrek inaẓuren, willi s aṭṣan iga anaẓur, ad tberrek id Bigirtal d ma. Is tufit ɣir ad dim nmuddu s llaḥḍa-ad, manik tga ttemtiliyat-an, manik s tferrajen midden, ma ttinin uday-nna d tamart-ns lli tbedrt, llaḥḍa-an is tufit ɣir imsefliden. Ɛeqqleɣ f imikki, qdreɣ ad iniɣ ɣakudan, ar skarn, matala uday d tcicit-ns, ar sṭṣan midden, matala zud Bugertil, ar n-iḥeḍḍu Bugertil, ar iskar kra n lmasayel zud, yeɛni, tinjuḥa, ar iskar, ar isṭṣa midden s mayan. Ila ɣakudan midden ɛeṭcen bac ad ẓerren mayan. Kadalik lɛuwad, ɛeqqleɣ d Aḥwac, ya Uḥwac ɣakudan illa ɣ Igider, kullu irḥem Ṛebbi midden s lli d ɛeqqleɣ, ur jju ttuɣ ya umarg ar t-ittinin, ɣakudan ar ttinin: Abu lhawa ur a ikrez ur a iswa. Abu lhawa ur a ikrez ur a iswa, yak a lḥenna ur ak-ittaɣ irifi. Yeɛni, ikka-tt-in ɣakudan, ma d-gan ɣwid? Gan ɣar aḍjar, ɣar midden, gin ihwawin. Ihwawin, gin zɣ nit lɛaila, zɣ tawja. Tawja, nɛam. Atn kullu irḥem Ṛebbi mmuten, illa ma immut, illa ma isul. Ɣakudan ukan midden ferḥen, lkas n watay iḥ swan, zud iḥ swan ɣilad ɣar lli s a nttini lpanaci d wa, ya lkas n watay-an iḥ swan iga darsn lpanaci d lmunaḍa d kullec. Illa ttaṣawuf, illa ttaṣawuf. Illa, tella lmaḥebba. Tella lmaḥebba, tella ya tamunt iɛdlen. Maci zud ɣila. Ɣilad tudert. Tella lmaddiya bzzaf ɣila. Ɣilad tella lmaddiya, tili yat lḥaǧt ɣilad ur sul nssen lḥuzn ɣ lferḥ, bṣṣaraḥa. Yeɛni ur sul tessent lḥuzn ɣ lferḥ. Lalla Fatim, ad nurri ɣir s l'enfance-nnem neɣ d ṭṭufula neɣ d lliɣ tintekkit tgit tazzant. Ma tẓrit ɣilad, lliɣ kem seqsaɣ, nniɣ-am ad nurri s Lalla Fatim lliɣ tmeẓẓi, Ma am-d-iḍrn ɣ ixf-nm, ma ikk s a tẓrrat ɣakudan? Is tufit ad aɣ-tskrt ɣir yat la description ɣ dyal lwaṣf, ad aɣ-tnnat ha ɣi lliɣ ttin tkka ɣ ar tlɛabɣ, ar tlɛabɣ d wadjarn, ar tlɛabɣ d ɣi. Fi lḥaqiqa, illa bzzaf, maci ɣir sin. Nekk ɣakudan ar qqraɣ ɣ la garde ɣ Ugadir, acku mlli ḥiddr zenzal Ugadir, nekk attan ḥu Ayt Ublaḍ. Mn baɛd nftu s Igider. Lliɣ illa zzelzal Ugadir, tellam ɣ Ayt Ublaḍ? Ayt Ublaḍ, ḥna ɣ lbaṭwar. Ɣina flatna ḥiddr zzelzal, nekk lliɣ ḥ sbiṭar, acku ur ẓiɣ ḥḍar ɣakudan, lliɣ ḥ sbiṭar, ɣina flat iḍr zzelzal, ukan iqqel Ṛebbi. Donc, kemmi tgit ɣ lli rescapés n zzelzal. Iyyeh. Willi f iḍr zzelzal, lḥemdulillah, ur ijra ma ihrcn. Walakin nekki déjà lli nekki rẓiɣ. Trẓit. Rẓiɣ, iḍr ḥbs kli, ḥlbac kli n gma, rẓiɣ. Ḥḍun-iyi, mn baɛd tmmut immi, baba iwi-yi-d ar uṭbib, nnan-as tḍr. Rẓa. Akudan gan-iyi lgibs, lliɣ ḥ sbiṭar. Akudan sbiṭar Lḥasan Ttani. Sbiṭar Lḥasan Ttani, ɛaqleɣ akudan s imik lɛaql illa sul lbarud. Illa sul kra, ad nsfidi kra lbarud, ar ḥ-ttasint les sœurs akudan illan. Ḥ-tillin lkanisa. Lkanisa. Nti ad ḥ-ttasin, ar ḥ-ttinint. Tlla yat lmeɛna, yat lḥanan, yat lmeɛna. Insaniya. Linsaniya. N sbiṭar ma ur igi ɣir n sbiṭar, iga zud, mara d akken zud tigemmi d uggar. Liɛtina, li kakans. Les sœurs, ɣas tnit lkanisa. Iyyeh, wallah lɛaḍim. Ɛaqleɣ dima tiɣawsiwin, lalɛab manik ad gan, yeɛni, tirmt manik ad tga, middn, yeɛni, ya salam, ɣalli rad iniɣ ɣalli izrin, lli nẓra, ur d ɣalli nẓra ɣila. Mn baɛd, n sbiṭar lli ḥiddr Ugadir, kudan rad awin middn s Lamirik bac ad ɛdln willi. Nekki ɣamaɣ, yallah rad d-tacki ṭṭiyara lli ra iftu s Lamirik, tacki-d, walakin baba nekki bḥra yukr, yiwi-yi s ḥdid. Zihdi tcka ṭṭiyara. Yukr. Yukr-iyi s lgibs-inu, d kulci, yawi-yi-d s Igider. Kksen-iyi lgibs-an, walakin ufan-in ḍḍher-inu gis yaycen bi ixumja dɣan. Mn baɛd ar iyi-d-awin, subḥan Llah lɛaḍim, Ṛebbi ɣak ira kra hadi. Ar iyi-d-awan jjiɣ. Mn baɛd fad iyi-d-tawiḍ ar uṭbib, ar skaɣ rryaḍa, ar skaɣ, lḥemdulillah. Nurri-d daɣ s Ugadir, s tgemma n lejdid Ugadir. Akudan, yallah a bnnun la jeunesse ad ɣilad lli illan ḥ ammas Ugadir. Ma tt-ibnan? La jeunesse xtan n cariɛ Ḥasan Ttani wala tin Lḥay Lḥasan? Tin Lḥay Lḥasani. Tkka tin tga la gare du Lille. Ɛad ad d-turri tga dar ccabab. Dar ccabab. Ma tt-ibnan? Bnan-tt timɣarin d irgazen. Timɣarin, Spanya, ad iniɣ bnadem, middn lxarij. Gan iṛumiyin. Gisn timɣarin d irgazen. Timɣarin ar ttṣugunt lberwiṭa, ar ttasint, xdment. Ar ssant ɣir ccurṭ, ar stxdament, ar bnnant. Dark, ɛqleɣ, dark, ɣin dark tibzgida n lbaṭwar, tantat tubna s gis bzzaf middn n berra, a gis isahmen. Mn baɛd, lli ḥ tbna la jeunesse, lli s a ttini ɣila lli dar ccabab. Dar ccabab, nekkni zɣ tama-ns, gis tani les sœurs, les sœurs nitenti a ittṛebbunt tarwa, ar tent-id-ttasin s kulci, s lmakla, s kulci. Yeɛni tlla lɛinaya bahra iggutn. Fad ɣakudan nekki skecmen-iyi daɣ s lmedrasa ɣ Ugadir, ar qqraɣ ɣ lmedrasa ɣ Ugadir, zriɣ gis ttaḥḍiri, mn baɛd ttaḥḍiri, siḥi ibna, ibba, acku mn baɛd, ɣriɣ ɣid ḥ ammas lbaṭwar n lmedrasa, lqism libtidai lawwal, ttaḥḍiri s libtidai lawwal. Nekkni ad lli darnɣ lfirma n baba ḥ ammas n ɣid ɣila lli ḥ nzdeɣ. Yack-id baba ibnu ɣid. Ammas n 65, 65. Yack-id s ɣid, ibnu lmadint, nzdeɣ ɣid. Iskr lfirma. Mn baɛd iqqid-in daɣ nekk ar qqraɣ lweḥda ḥ Bnsrkaw. Ar qqraɣ, iskr aɣ axeddam lli aɣ ittawin yawi-yaɣ-d. Yeɛni nɛic bixir, lḥemdulillah, walillahi lḥemd, nɣama ɣid. Mn baɛd, ḥ lmedrasa ar qqraɣ illa hlkɣ ccahadat libtidaiya. Yuqɛ-iyi lmuckil ujju t-nniɣ, walakin ad t-nniɣ ɣilad. Nekkni, igellin baba d immi, acku nekk immi temmut. Ɣ lahl ibba ar s-ttiniɣ immi. Safrn, ftan mani s ftan, ftan ɣar s Uẓru, dar ultma. Lmuhim, nekk ma d skreɣ. Nekki darnɣ yan lkuri, gis, maci lbhayim, gis lqnayn, gis, illa lbhayim, illa kulci, wali illa ma tni-itnawaln, baba iskr iɣerdayen lli meqqurnin iṛumiyin, igs-tn ɣ ammas n ɣin d lqnayn, zeɛma. Nekkni ur ssman nekk nskr ḥaca darnɣ kra n yiḍan meqqurnin bzzaf, maci ɣar kaygat, anu, widis darnɣ illa akudan. Lmuhim, ur ssman nekk ad skren, kecmen ccan Ccan iɣerdayen. Iɣerdayen. Ur sman kan. Nekki lliɣ ḥmaḥ lmedrasa, yackin uxeddam lli, ssiyid lli yaɣ d-ittawin, ar ɣ-ittawi, inna-yi baba ma ra kem d-ifukk uɣaṣṣad, smitu, inna-yi hati iɣerdayen iccan kada kada, hati ra tcct akuray. Nekki kṣuḍ, ackiɣ nekki d gma, Allah irḥmu, Mḥend, nacki-d baba ṭṭi leḥmer bar di naḥiṭ ẓiyut-iyi. I baba ur ay-ikkat kra ukuray uxcen, acku mɛar ittini ɣer lmuɛḍira, zzit dars, fiɛlan. Yumẓ-iyi, nekki akuray lli yekfa, iga dari kra lḥaǧt lli dari igan ljdid. Tɛezzit dars. Ɛezzit dars, ur ibara yekkat ak, ɣaṣṣan lli yut ɣikan, iɣama gig lḥal, na ṣafi. Na lmedrasa nekk ur as-sus ftuḥ, abadan, ur as-sus lkem. Masi inna Allah iwali برحمة الله. Inna-yi tudert n mayan, lmustaqbal n mayan. Trit ad teftu, teftu, ur trit, nas ur ad teftu. Zeɛma, hati nta qemḥ baba s wawal. Gawreɣ ur as ula qra. Ṣafi gawreɣ. Walakin mɛa lweqt lli d meqqur, ndemɣ. Acku fiḥent imddukal-inu gant tbark Allah lmuḥamiyat, gant lasatida, gant, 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 wa, ya salam, bkul ṣaraḥa. Lmuhim, ṣafi, nɣama ɣikan, ɣamaḥ ɣikan, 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 lli d aḥ immut igellin baba, Allah iwali برحمة الله. Fa da d-tacki, tẓert bu ccerḥ lmuɛanat lli fell-as izrin, d tudert lli fell-as izrin, teẓra fell-ati bezzaf, yat tmara bezzaf, ikkutn, acku tamara yad gumma ḥas tittuḥ tella s ulḥul-inu, acku llan baɛḍ waytma nit, ula d nitni, akudan ur illa ma dak itsemmun isem-nnek. Isem-inu jja sfeld ḥ Faṭim. Asfeld ḥiyya isem iga ɣer, matalan, Buḍhir. Faṭim ur tella. Men baɛd ma ɣer lmuɛḍira zeɛma. Men baɛd, ixeṣṣa-yi nekk ɣer ad asen-tceqqaḥ zeɛma, wanna ara yegg, wanna ara iḥukku, wanna ara ɣada. Tammara. Tammara, tga-t-in Faṭim. Aẓerraḥ aga-inu, bkul ṣaraḥa, aẓerraḥ abayadi. Mani iseggasen taqriban? Ɣ ammas n sebɛinat, 73 ay yemmut baba. Ɣ ammas zud ɣikan ṣafi, illa ẓriḥ aga-inu, anni ḥanker ɣ ammas ɣika. Fi lḥaqiqa, fi lḥidma, ṣiḥ lḥwayj-inu ftuḥ s Ddar Lbiḍa. Ftuḥ s Rrbaṭ, ftuḥ s Rrbaṭ, ur as-nniɣ aman-is ftiɣ, ur aman-is ur ftiɣ. La, ftiɣ ili ḥiyyi, as-ad itellin, ḥbuḥ nekki gam. Ma s-ftiḥ nekki. Ftiḥ s darayt Buzubaɛ. Buzubaɛ lwazir. Ay, Allah yedkerhum belxir. Sken gig zud illi tsen, d yat lmurḥima s Ddar lḥem Rebbi, nta taddar zwar, fadda ad ssen ḥmiddan, xdem ḥ lmerkez ṭṭerbawi Lalla Meryem. D les sœurs tani, xdem ḥda-sen ar ftuḥ s lidaɛa. Lidaɛa ran ay ickcem fi lḥaqiqa, walakin ma, ṣafi xdem ḥ lmerkez ṭṭerbawi Lalla Meryem, ɣ amaḥ ɣin bixir, ɣan, ay lli ḥa isulufan, ay ddar aytma akudan, s titellin, ackiɣ-d ur rriḥ, ur rriɣ-d ṣafi, ackiɣ-d akudan, tisiggal. Iwalli izwar, tihlḥ, wqɛan-iyi daɣ lmacakil. Ɣid nit ɣ Ugadir? Ɣ Ugadir. Rẓem ḥda ḥed ɣwal izwar, gawar ḥa 3 chur ftuḥ daɣ s Leɛyun. Mana aseggas ad teftit s Leɛyun? Ftiḥ Leɛyun ḥ ammas n, ad ak-id-yuḥ 84. 84. 84 ɣin ḥ tahlḥ. Leɛyun daɣ ḥin. An ajj 84, an ur riɣ ɣir darat lmasira. Taqriban ɣ la période n lmasira, mani ɣ tellit? Akudan lliḥ sul illa sul, lliḥ sul 75. 75. Lliḥ sul d gma, Allah iwali برحمة الله, ḥtta lberct. Ḥtta lberct. Ɣin ḥ dis lliɣ u ran, riɣ nekk ad ftuḥ s lmasira, gwina yajjin. Illa fell-aneɣ ḍḍaɣt ɣ akudan bezzaf, maci ɣer simik, maci zud ɣila. Ɣila irẓem waggur, ur sul illa. Après, teftit s Leɛyun ɣ 84. Ɣ 84 illa lḥerb. Illa lḥerb, ula, la, illa lḥerb ur illa. Lana ad ur sflin midden bi anna lḥerb illa. La, walakin maci ɣ Leɛyun, illa matalan ɣ Ict, ɣ Fum Lḥesn, ɣ Aqqa. Ur as-tḥussit. Ɣir ma yekk tga lweḍɛiyya ɣ akudan ɣ Leɛyun. Lweḍɛiyya, ya salam, bkul ṣaraḥa, ur as-kdub. Midden ɣila d iṣeḥrawiyen ḥaṭṭen yajj Rebbi ɛezzan darin k Iṣeḥrawa bezzaf. Walli sawalen lḥessaniya. Ih, lḥessaniya bezzaf. Iḥessaniyen bezzaf ɛezzan dari bṣṣaraḥa. Teskert ɣika di lbab asna tekcem ka. Lbabur ay teqqen. Lbabur ay teqqen. Rebbi lxir, lkaram, lkaram. Imɣarba ɣ ṣṣeḥra, imɣrabin n ṣṣeḥra, ayt ṣṣeḥra, imɣrabin, ur teqqen lbiban-nsen ar ttesɛinat. Lkaram, kecmeɣ da tigemmi n Ayt Malɛinin, kecmeɣ tigemmi ɣer midden lli tbark Allah, lɛailat meqqurnin, ay ttinin ɣer illi-tneɣ bṣṣaraḥa. Fejjijɣ ɣin d midden, ujjud kra usennan ay yutn ɣin. Men baɛd lmadina ɣamaḥ ɣikan. Leɛyun, ma kem-iwin s Leɛyun? Mani k tfekkert ad teftut s Leɛyun? Fekkreɣ ṣafi lliɣ rẓmeɣ ɣwalli izwarn, dɣan, argazan, nniḥ malik ur d malik, muḥ tmeddakkelt-inu s Leɛyun, nniḥ ṣafi ad d-immun ḥad tkak ḥ Leɛyun. Walakin lliɣ ftiḥ s Leɛyun ur sul ur rriɣ. Mec kan gis tekkit? Wakka gis 14 ɛam. Ma km yujjan ad tmyurrt ɣ Lɛyun? Ya salam. Lkaram. Lkaram ixṣṣanin. D lhna, d middn ɛdlnin. Iṣḥrawiyin ɣ. D ur zribn middn-an. Ur zribn, bkul ṣaraḥa. Gan middn, yaɛni, ar ittini ssusiya. Ssusiya, ssusiya, ssusiya. Ila s ɣila, iftih middn ar kullu ddwar tazzalin, lli mẓẓinin, ar kullu ddwar ar ijbun, yallah nti u yallah. Zeɛma ya salam. Mn baɛd, ṣafi, sɣiḥ ɣin tigmmi, sɣiḥ ɣin tigmmi, xdmḥ ammas n yan n ccarika n diplômé, kfan-iyi sskna, d ccifur, gḥ ɣin ccaffa. Mn baɛd, kcmḥ i ɣakudan yallah kfan ḍḍu laxḍar lli s a nttini, kfan i tmɣart ad tkcm i ssiyasa, trcḥ nkki. Man asggwas aya? Waqila 90 wala 91. Zud ɣikan. Kcmḥ ɣakudan, xali inna Wld Rracid, illa lḥizb lwaṭani ddimuqraṭi, Lqadiri. D wad lli nhwar ma isms, Qiyuḥ. Qiyuḥ, bzzaf, bzzaf middn. Ilin ɣar iṣḥrawiyin, nkka igan tasusit. Gḥ tamɣart ngrat. Ma ittmunan, ra ttmunan laɛḍa n Smara, win Daxla, win Lɛyun, win. Donc, kmmi tɣlit ɣ lintixabat? Trcḥ gis, gḥ waḥd yiḥt ngrat-sn igan tamɣart. Is tɣlit nɣ d ur di tɣlit? La, iɣama yat. Iwi-t yan Allah, iwa brḥmatillah. Ɣakudan ur tlli llaiḥa, tlla lalwan. Ayyih, illa. Man llun as trcḥt kmmi, lkaki ɣakudan? Lkaki, illa ukan sul dari ḥtafḍ ḥsrs, Allah lqasam. Gan middn. Ma illan ɣakudan, xali Hanna Wld Rracid wala Ḥamdi Wld Rracid? Ikka-tt-in xali Hanna. Manik s a smuqquln ɣakudan tamɣart? Middn ɣakudan, manik s a ẓrran tamɣart, lmuntaxabin ɣakudan? Cuf, ɣakudan ar ftuɣ, ɣilad ar ftuɣ, matalan, ar nttafaḥ tiṣḥrawiyin, ar nttafaḥ middn. Wanna trcḥ, is a ra flla tluḥt, ma ittini? Ar ittini ur akk skrn irgazn yad, ad tskrn tmɣarin. Walakin kki llaḥḍa yan, asku bbur ɣar daɣ tṣṣaɣ, ma s asn-kcmɣ, ar asn-ttiniɣ ma k-yurun tamɣart, ma k-id-issimɣurn tamɣart. Ma yusin nɛas tigmmi, tamɣart, nɛas manik as ra tẓr tiẓdirt tmɣart ad tskr. Ar kki asn-skcmɣ lfikra yan. F lḥaqiqa, ikka-tt-in, ma rad ak-iniɣ, ikka-tt-in, waxxa matalan ki trcḥt ḥ ammas n yat dda'ira nkki ḥ yat, walakin ur illa ɣakudan lɛadawa. Ar kullu ntgawar, nsatay. Ar d-zzin ɣ lintixabat, kud zrin lintixabat ur rin daɣ middn. Ur akk ttẓi ḥtta ḥ lintixabat. Ra k-ittini, ur tfugayun. Ur tfugayun kina. Ɣikad ad tga, lmuhim, lḥamdulillah ɛla kulli ḥal. Kunt tnjḥt ɣ lintixabat, is ra tgt tfnnana, is ra tgt tanaẓurt? Kunt tnjḥt ɣaṣṣan ɣ llaḥḍa yan ɣ lintixabat, is ra tg Faṭima Buccan tanaẓurt? Nkki ḥasbḥ agayyu njaḥ. Acku njaḥ s middn lli iḥubban i nḥubbu ḥ ammas n tmazirt, surtout ḥ ammas n, bnnisba l Ṣṣeḥra wala Ddaxla wala Smara wala kulci middn inu. Is d ur igi laṣl nnm acku tgit tabaɛmrant, ɣayan af tndamjt tout de suite ammas n Ṣṣeḥra? Fiɛlan, laṣl iga Ayt Baɛmran, walakin jeddi yucka-d s massa. Nekk lliɣ cabbaḥ af ḥna Ayt Buccan ɣ ammas n Ṣṣeḥra, acku nekkni nga Ccerfa, nga Sidi Ṣaleḥ illa ḥ ammas n Ayt Baɛmran, Sidi Mḥend Uṣaleḥ illa ḥ massa. Nekki giḥ tamɣribit. Ur ta giḥ taṣeḥrawit wala giḥ, ɣar giḥ tamɣribit. La, walakin ɣir lḥwayj ad ar tlɛabnt yan ddawr, acku tizi. Lḥaqiqa, idammen n tṣeḥrawit ar ttazzaln ḥ ammas n wul nnk, ula idammen n tmaziɣt, lianna iɣ iga ibbwak ɣikad tgimik, walakin izwar-t-id daḥ idammen n tmaziɣt lli kullu nga imɣribiyin, nga imɣribiyin. Lḥamdulillah, lianna lixtilaf ad ur igi muckil, ur igi muckil. Bilɛaks, ifa yat lqima i umɣribi, tizi lli darnɣ ittili yan umɣribi, iɣ ifta matalan s Lɛyun, issn a isawal d middn n Lɛyun, issn a isawal d Irgaybiyn, issn a isawal d Wlad Dlim, iftu matalan s Ujda, issn a isawal d middn ad, ɣikad as ixṣṣa ad tgin lmɣarba. Lḥamdulillah, lḥamdulillah, ɣar illa nekki. Lalla Faṭima Buccan, lkem tigira iggran ɣ usayes n Sininet. Mi riɣ ka ad am iniɣ, rad didnɣ tɣamat ɣ imalas ad d-yuckan, ɣir taguri iggran, afad a nini i imsflidn ar tiklit yaḍni ɣ Sininet, ma rad aɣ-tnnat ɣila ɣir willi ɣ isflidnin ɣ lḥalqa ɣila, taguri nnm iggran ɣir ɣ ma iẓlin Ṣṣeḥra, tanaẓurt Faṭima Buccan d Ṣṣeḥra. Faṭima Buccan, ma rad iniɣ, nekki ɣ tal kullu izwar tbdrt-iniɣ, nekki ul inu iga win Ṣṣeḥra, iga win Imaziɣn, iga win Ujda, iga win Fas, iga win Lmɣrib. Lbuɣas ar Ṣṣeḥra, yaɛni. Faṭima Buccan, ad didnɣ tɣamat ɣ imalas ad d-yuckan ɣ Sininet, ar tiklit yaḍnin. Sininet. Asayes yakkan awal i d bab n ssinima d tilivizyu d umaḍal n l'internet. Sininet. Ssufɣ Naɛima Aberdaws. Iḥiyyel-t, izri-awen-t-in Racid Buqsim.